Lutela pa lwak ma a i Gulu District ki ma a i Gulu City, Labongo President me Uganda ma tye i Gulu City, pe angeyo ka me Gulu District bene tye kany. Lutino acwiny ma gukati woko ma gutiyo nino ducu gitye ka medde ki tic pi nino ducu i lok me roco paco i yo mapatpat nyo tye kany ki lubuti ma pe kany. Amiyo pwony madit adada. Me acel, amiyo pwony bot Rwot Lacwec pi gin ma litino cwiny gunyuto. Nicakke i dwe me aryo mwaka mukato, mwaka 23, iporo i kacokke kom mo otye ka medde kwede matin, wadito bene nongo pwod omedde kwede. Litino acwali Mukene onongo pe angeyo. Acako ngeyo ki i lok me roco paco ma gubino i gang bota ma warwatte i kabedo mapatpat oweko ka ma onongo two tye ka donyo i cwinya, two ma onongo tye ka donyo i cwinya two me par. Two eno-ni ma oneno litino acel ma okatti en ma wan wawaco ni katti woko ka pe in ci anga? Two muno tye i cwinya ma oneno litino acel ma gukatti woko ma gudyere ma pe gubino ni gimito gin mo ni giculgi gin mo ma gukatti gubedo ki kacokkegi i kabedo mapatpat Gukati ki coc, gumiyo tam me nitango madit ma an aneno i Acholi. Awaco kit man, an abedo i tela me Acholi dong pe kare malac, nicakke mwaka 30 nyo mwakane tye 30 wiye, lacok ki piny myero kong betone. Angeyo kit me col adada. Omera kaka ma dong bedo latelagi nyo olonogi tek loyo Acholi peke. Pien Acholi weng nongo ngeyo piny, Acholi weng gin lutela. Ma bene ka Yecu mito dwogo, Yecu myero pe odwog ki i Acholi pien kibiguro ka wi yat aryo ma nongo pe obolo gin adek. Apwoyo Gulu District Leadership, lutela me Gulu District, cakke ki won kom ki luwote weng. Pien ma giwaco ni kati woko ka pe in ci anga-ni, en gin ma wun wutimo en ni mo. Alego bene ni laa pa Acholi ocito i komwu mapek, Lacwec bene owiny laa pa Acholi i komwu mapek, pien watye ki gang. Amito pwoyo omera Timothy Jokelo Jokelo aneno atero. In dok kwe a kom me gang ni obin wa kom me gang. Ung'eyo we ocwalo luwot wa mun winy. Pien nanga kobo winy bedo gin ki ambassador mara kunu. Ca weng nongo gitye ka woo i radio. Ca weng nongo gitye ka lok ki lwak. Ka weng in iwinyo giloki, in dong iwaco ni winy doro gin gulara kono in dong otiyo matek adada pi roco paco. Tye jo ma gutiyo matek pi roco paco kato winy doro gin gulara kono, ento gin tiyo laliling pe bene ingeyogi. Ngat acel en labongo mere cokkene Roco paco onongo bedo i te yat ka kot cwer nongo ryemo woko. Roco paco onongo bedo i te varanda pa won dukan mo. Ka lucat obino, luwil obino mapol, myero waa woko. Omera eni omiyo gang ma myero en oti kwede, roco paco otiyo kwede nio watin pud tye ka tic ki ot eni. Myero apo in. ma gilwongo ni katti woko ka pe in ci anga in gin ma in itimo. Litino mukene dong gipwoyogi an bene apwoyogi. Jo mukene ma myero wapwogi adada lukub lok. Yam ma wadongo lawiny gilwongo ni Techen, Techen Radio, Techen. Lukub lok me Techen Radio ma i Acholi ducu dano mukwano acema. Oweko lok me roco paco dano weng ngeyo ki i Acholi wa ngat ma pud pe oneno laro tunu, ngat ma pud pe oneno winy dolo, ngat ma pud pe ngeyo lugego me dul mapat pat-ti weng ento ka inwongo lok me roco paco Radio ma tye i Acholi, lucoc ma kubo lok, lok angeya ma tye i Acholi gukati woko ka pe gin tye anga me apwogi adada. Anongo i kabedo mapol kit namo ma dano namo cawa 12, cawa 11, 12 cito kwede otyeno. Latin, lok kom roco pa nyig pud dong lok ma ginyamo. Nongo kiwinyo program mo i redio, lok ma lawor giloko i redio, ci dano bedo en i te marwa, te mono ma nongo cuko wang aryo ma bicop ocwalo adek tutwal. An bene adegi mono ngo? Torero, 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 nene ka dong nene dok ma dok iye, nene ma kodi bedo makwo. Tin amito miyo pwoc keken. Amito miyo pwoc bot ludito kaka. Amito miyo pwoc bot Acholi ma gumiyowa jing cwiny. Kom dwongo me acel, kom dwongo me mwaka 23, nino 28, nino 28, nino 24. Kom dwongo eno obedo tango. Jo me Acholi tye ki cwercwiny. Nyo me Acholi tye ka mito ni ginong yat me cango two mo ma tye i kom Acholi-ni. Two ma kilwongo ni to paco. Acholi mito adada ni ginong yat-te. Dano obino ma gipyem apyema. Ki dong megina ma me cuk dong a malo kom dong. Dong dong a pi megiwa me cuk i kulo weng. Amito a malo cung acunga. Ludito cuk wa dong kumalo pe megi keken. Dong watye ki gang. Jo mukene lwongo ni opic pa roco paco, jo mukene waco ni headquarter pa roco paco. An atye ki yo adek ma bititowu gedo eni ticce ngo. Iromo kwanyo adek weng nyo iromo kwanyo acel nyo ikwanyo aryo. I lok me roco paco, ot tek eni ot tek. Ma gitero lok, gitero tam, jami weng ma dong kati woko cito ket ka mukene ni ea ki i ot eni. Iromo wacone ni eni ot tedo. Lok macalo cam ma pire tek ma ludito yam waco ni ni lok aye gicamo. Ludito acel waco kite ni lok aye gicamo. Ka iwinyo maber icamo iyeng kwede konyo in. Man ot tedo lok en ot tedo madit me tedo lok ma bikonyowa me ryemo to paco ki i Acholi ote ene. Onyo iromo waco ni yat madit, yat kituba ma tye i dye kal pa Acholi en ene ka ma gibedo iye ka nyamo lok, ka kiko lok ni ngo ma myero watim, watim nining? En ma tye kono bino ka yabone. Pire tek adada. Guweko an apwoyo bulu, apwoyo mere jo kene. Pien labongo kit gin eni, nongo ingweco wi lela, iwoto kwede, ingeyo bedo calo megiwa yam ka cito i cuk, cito i cuk pa tongo. Gangwa tye mail adek kilomita abic. Lokke ki loko ka in iwinyo nongo tye ka wot kene i ocuk. Atamo timme i kabedo mukene weng onongo. Naka naka otot me tek bene coyo pi pi cuk cuk mo ma onongo kwongo i Saigon. Ka onongo lok me roco paco-ni ni walok ma giwoto i yo kiti eni pe diro wan onongo pe wao ka Wao ka ma wan wao iye-ni pien kiminiwa gang. Wabimedde ki ka ma wan wao iye-ni, wacito wamalo pi kadala ma jok en ominiwa me yero me cito i yat malo. Wabimedde wakubbe ki jang yat ki i kom ot eni ma Gulu District omiyo botwa-ni me o wa i wi lem-mi malo. Me kwanyo yat ma dong ocek mulili malo ka ca-ni, ocito wakwanyo tyene ni pe ateta. Latin Rwot wek iye ati ki lok nyo lok ma nongo myero pe awac ma in iwinyo. Jo ma waco kit meno lok ababa. Roco paco aye dong obikonyo tic pa rwodi bedo matek adada. Rwodiwa dong oneno oweko rwodi olwongo wan i kabedo ma i ganggi bin olok ki jo ma ka mego. Wan ma wacito ni wan aye pe wayubo ni tin wacito Kuranga, tin wacito Agoro, nyo wacito Orom, nyo wacito Kurongo. Rwot ma wan owoto weng gilwongowa lwot obedo rwodi aye lwongowa. Pien gin ma wan watye ka lokone ni Ka acol oa woko ki ka ma wangak wacito iye-ni, wadwogo i kom acoli kikome ma kom acoli kikome, ci ibineno ber pa Rwot, ibineno ber pa tic pa Rwot, ibineno deyo pa acoli ka waa ki ka ma wan watye iye-ni wadwogo ka ma wamito. Ci jo ma giwaco ni, Ki koma ber pe awinyo ki bot wode, awinyo en gin jo mogo lutel bar calo an gin giwaco lok kene. An an aa i ot ker an latin kare angeyo ber pa ker ka aloko i aloko meno jo mukene nongo dede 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 lakin pe ngeyo angeyo ber pa ker Ka gitiyo kwede ki yo maber, ka dano oniang ker gin ango, tic pa ker dit adada. Gin ma an atye iye pe dok romo lweny i kom ker, dong atye ka lweny i koma kena kena ma en aye pe timo. Dong i mwaka eni wabibedo ki pong dwongo me aryo. Myero wunge kabedo ma wan wawoto iye. Dano tye ka pyem me wot ki tyengi, awinyo ki bot mon, peya awinyo ki bot co. Megiwa tye ka pyem me wot ki tyengi me bino i pong dwongo, me wot ki tyengi. Te lokke ni ngo? Ni lok ma kikelo acwiny iye i pong dwongo-ni pire tek, pire tek, pire tek. Dong myero wayubbe pi pong dwongo me aryo. Dong myero wayubbe madit ma loyo pong dwongo me acel. Komitti bibedo piny me nyamone gibicwalo lok bot dano. Pien gin ma wan Acholi waromo timone pe dok ni giringo bot muno matar ni ominiwa ciling me guro Acholi ci nongo dong wato ma naka dong pe romo konye. Eni wakati woko, mi gin moni matidi, pe tam ni ka imiyo madit en in nongo imiyo. Meno ma in imiyo matidi ni dit loyo mega-nu. Pien mogo in imiyo matidi ni dong imiyo nucu pa gin ma tye boti. An amiyo madit bibim, ento nongo bene pe amiyo acel pa miyo acel pa gin ma tye bota. Co pe lwor miyone wek kacokke opong two me aryo obed mamiyo obed mamwonya. Wabimiyo ripot bot Acholi nicakke i kom two me acel ma bote. Wabimiyo ripot bot Acholi ngo ma mitte me atima. Wabimiro kare me winyo lok ki bot Acholi mapol ma loyo ma a ki botwa. Man dong waloko mapol i yabo lok me roco paco, gure me pongo bwongo. Wamito dong tam ki bot Acholi. Kit ma watamo ni myero gitim kwede wubinongo lok me lacwene weng. Tic ticwa wan weng. Pe tic pa ngat acel, pe tic pa jo aryo. Ticwa wan weng. Wanyuto pien Ane ca giwaco i kom jo ni, Awinyo ki i cwinya ni man pud akwo, nongo acwero lokke ma nongo pat ma ka awoto i dye Kampala ci giwaco ni can acwero woto ci ineno kit ma giwora kwede. Eno-ni timme pe lok agwoka, pe lok acama. I kin jami mukene ma ka ma wec myero wunge ma watye ka nyamone, Pi ber pa lok me roco paco, gamente kobo bino botwa macalo roco paco ni program ma gamente tye kwede me kelo alokaloka kany-nyi omyero giter kwot ki roco paco wek oti. Wabimiwu ripot lacen ento me nenone ni gamente kikome ma gamente Pe but gamente kom wir pa gamente wai ni wek wan wakel wawinyo lok ma wun wubedo ka loko ne waniang ngo ma wun wucoyo kadi pud waneno wiye wiye wan macalo gamente wamito wakel alokaloka i acoli wamito water kwor wan macalo roco paco watye tayari me tero ngati mo keken ma bino ka ryemo to paco ki i acoli Nongo dano na, nongo dano ni. Ngate mo keken ma rine ni myero pe giryem to paco ki i Acholi nongo twon me rok ki bot adada. Ento ka in ibino ka gengo wako me keto lageng, me keto kigingi i lok me roco paco, tong leba pe bitiyo i komi ki tong man ni me onyo remo-ni. Ento tong leba Ki lok an abiweko dano dur i komi calo calo pipino dyel. Pe angeyo ka wungeyo pipino dyel. Mono bene lworo eno ni gilwongo ni hornet. En iwinyo ni hornet nest, pipino dyel en man matino. Ci eno ni pe alworo awaco ka maleng ni ka in iwaco ni ibedo ariya Kong wabedo wan kedi piny ci wanyamo lokke. Ento ka dong cwiny oare woko, ka dong lok me ryemo to paco ki i acel-li, ngat mo ma an alworo ki wi lobo pek abiloko. To bene, ka ngat mo waco ni en ingeyo nek, adada ingeyo nek adada, neko nongo Lubanga oyubo ni nongo ngat mo ni to kite. Pien ni can ma cwero nen dong lit dok lit dok lit. Obedo ka wan pe wakati woko, obedo ka watimo ki caro, peko ma lawot acwelo bibedo peke. Lok me dero kwan. Myero kong wangi ka kwene ma pwod peya watimo kit ma myero watim kwede-ni. Ento i wot ma wan wawoto-ni weng, lok pa Acholi ma wan wawinyo, dano tye ki miti adada me rayo lim i lok me dero kwan. Alego lutela i lok me dero kwan ni calo wan peya watudo cingwa ki ludito kaka dog kaka mapol me i Acholi maber. Myero kong wanen yo meno ma waromo o bot dog kaka acel acel. Ento tye kaka ma dong gukati woko ma gurayo ciling. Kaka me awila ma tye i Pader ki bute mukene tye i Agagwa. Oloro botgi ki rurayo ciling alip miya angwen. Meno kaka kaka tye i Acholi pange gwelle miyone pot cok alip. To kit ni ka kaka acel acel orayo ciling i wel me alip miya. Dong man ma lutino ma megwa ma gitye ki diro ki ngec. Guwaco ni alip acel acel pi dano acel kadi pud ginywalo nen odiko-ni. Jo ma romo rayo ciling enoni maber loyo aye ludito kaka. Ci dong acwalo koko bot ludito kaka. Acwali yam dong pyem mada, acwali dong obedo pe pyem pingo? Ka kaka me awila onongo alip miya angwen pi lero kwan. Kaka me palwo kono, kaka me patongo kal kono, jolo kwo kono. Kaka mapatpat ma tye i Acholi, wun wuwaco ni ngo okatti woko awene i lok me kwan. Pien ni ka wamito ryemo papaco ki i Acholi, Ki wageng mato kongo wabedo angin i genge wek wan wapyem. Ki wageng wac komo ma dano mako tic ma ka tic poto tye pe kigamo dano ki i lango, pe kigamo dano ki i loka Nail bot jo nam Kalur. Ento ka kwan peke nongo paco pud oto pien ni Kwot ki tong ma Acholi myero guoc kwede kit ma onongo Acholi dong ocako oc kwede wan ki en watye wun weng wutye kany nyen-ni wun wuoc ki kwot ki tong ma kwotte buk tonge kalam ka eno dong pe odwogo i Acholi dok ka pe odwogo kombeddi-ni pi oyot Wabibedo poko yot pa dano ki i Uganda. Gin ma watye ka neno ni pwod dong pe. Wabibedo twono poko yok pa miyo kacel ma piny bed won opoko yok. Lok poko yok ongeyo wa. Ci wadok i bar dok i lok me dero kwan wadok i bar. Acako pyem ni acel. Odok i bar me waco ni ema pong dwongo me aryo i tum mwaka ni timme ni nongo kaka mene ma nyinge peke odok i bar dong kite ka icito ka lok i radio lok kite kaka mene ma nyinge obibedo peke anga ma ye ni nying kakane pe gikwan pe gikwan mere lukwor gikwan mere jo awila gikwan kaki mapol adada ma tye i Acholi. Ento angeyo ni Acholi pud romo pien wan pud romo kelo alokaloka. Jami ma waloko ni weng wabedo i kare ma wan wacako lok wa ni ambassador oloro kunu. Ka ma dong wan wagalle iye adada ma kong wacako winyo no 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 tam ni wamito lweny. En ni mene myero okwong yo ka dong mene myero olub kor lawote. Acel wanongo ni watye ka timo debate i lok kom i kin min gweno ki tong gweno anga ma kwongo yo. Inyamo naka pe inongo. Pien pe tye tong gweno mo ma min gweno-ni pe ogolo. Wabedo pe tye min gweno mo ma pe oa ki i kom tong gweno. Ci dong, gwok dong lacwec yam owaco ni, kit ma waco i Baibul, Let there be an egg. Ci dong, ci dong gweno oa. Pe akwano i Baibul, atamo ni gwok nongo wigi owil awila. Wek wakel alokaloka i gin ma Professor Kinyara owaco i lok kom dongo lobo i Acholi. Wek wakel alokaloka i lok me pwonye i Acholi winj maber adada. Onongo myero waa o ki i kit pur man ma gipuro cam. Wacito i pur ma nongo weko jabali bedo madyak. Jaba kori nongo gino mo i kalega pa megina nongo nongo pe cak keken aye tye ka nuro kalega nongo gin mukene bene tye ma tye ka dongo i cak-ki eh cumoni. Ka enoni myero wapyem do adada loko wi dano mere ni lok me cito i poto cawa aryo ki nucu rac-ci yot. Timme obedo tekke ludito kaka oye tic iye. Ento dano pud mol odiko cito ka puro nyim. Pe awaco ni pe gipur nyim. Nyim ber adada dok bene i gang acel acel myero ibed ki nyim ki pul ki kal muranga ki jo mukene gwanna dong waloko enoni pi kare mapol. Ento wek wa ao ki i lok me acwele nga ma ye loyo ki i tere gin ye loyo ki tung tere kunni myero waloko kit purwa. Kit pur man ma Wilber en latin adila gangi tye adila lawang president ma tye ma oloko kany kobedi. Gipuro pamba kit ma wan wapuro, gipuro bene ka mapol. Pamba eka acel mini alip 500, alip aye 500. Ka inongo alip 800, then kibuki ki i boda me pa jo Abim naka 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 kulu Nail aye juko boko lok eni ni jal onongo pol ciling alip 800 ni inongo ciling. En ka ma peko pa cwiny tye ni ciling alip 800 kulu. Jo mukene ma ngomgi pe cok ki berre pe cok ki kom ngom pa Acholi eni ma wan ocung iye. Mego Acholi kome ki cinga an aromo golo keken ni eni apito gin mo cek adada ki cinga ci alwoko nongo lweta aye dong ngom odonyo i tera. Kit ni wan Acholi wabingut ki lok man me puro can wabicito ka puro dong. Pien tango pe aye mwaka aryo ki nucu icako nongo ciling. Mwaka aryo ki nucu mwaka adek icako nongo ciling. Lok mapol tutwal pien watino gin me yabo gang ticwa ki alokone gin ma dong atye ka dokone myero awaci lukob lok me konyowa kwede me kobo ni bot acol mukene weng ma gipeke kany tyen wumako tic tic me roco paco pe ngayowa. Gin weko waco ni pe ngayowa pien aneno pyem pa Acholi, pyem pa megina, pyem pa wegina, omegina, nyimegina, monna, pe ngayowa. Pyem dok bene pe tam ni tim gin madit, yako kiwaco ni timo pe matidi mo ma iromo timone-ni. In ento kite ngine ngine tingo kono gin mo ma nongo rom man ni Teke gin me cam-mi. Nongo ngat okwanyo ma ka mege tingo gufune-ni oketo i kom gin-ni, lawote oketo ci ineno kuc calo tango wan bene waromo timo enoni. Omera pe obino tye gin mo ma ongolo en ma lubanga en pe romo bino ka i tyen-ni. Lok ma loko-ni loko lok pa wan aryo weng lok man me yabo gang tic pa roco paco jo ma gitye Kampala, Entebbe, Jinja ki kabedo murumo Kampala mukene lutino Acholi i ceng cabit eno wabibedo ki kacokke i Nakawa cok ki University ma tye i Nakawa Makerere Business School. Bin iwiny lok gangwu, bin imi tammi i lok me gangwu, bin water kwot, bin watuc cingwa me ryemo wakato ki i Acholi. Ka pe in, tyen anga? Apwoyo matek.